corre. Pues nuevamente estamos por aquí con ustedes. Esta pista de... Chamaca, pásate para acá. Te voy a pegar, Acabamos de ver la salida al arranque de la categoría expertos mezclada con intermedios novatos. Es importantísimo la participación de los novatos porque hacen experiencia con la... No quiere, le estoy hablando. Mira, Yona. Esa es ¿Ya viste, mi amor? son las posiciones en este momento. Mira, No mira, sabemos qué papi. pueda ocurrir en el transcurso de la carrera. Acaban de abrir la vuelta número 2. Fíjate si no hay un animal ahí. Llega a la punta con el número 114. Le sigue el 4-5 Muñoz con el número 9. Con el número 14. ¿Ya las viste, papi? Mira, mira. Ricardo López Montero. Este es el desarrollo de una y un poquito al último. Papi, Yona, ¿estás en las carreras, papi? Sí. Ahí vemos que estas son las posiciones. ¿Ya lo viste? Las carreras. Ven, Johnny. Mira. Vimos que ya hubo un rebase de Ricardo aquí precisamente en la curva. Bueno, pues ese es el riesgo. Nuevamente Eduardo López con el número 114 y luego vemos al número 9 con Francisco Muñoz en la segunda con unos metros de diferencia. Ahora ya vemos ventaja el número 14 Ulises Muñoz. Ya se van aclarando las posiciones, pero no ha terminado aún esto. Todo puede ocurrir. Esto no termina hasta